Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Ингье къе мумкинвал хьанва квез ихтилатардайвал и чи дуьньядиз атанвай азардикай. Алатай гатуз квез акуна гьикьван четин хьанатӀа чи хуьрера, чи кӀвалера. Вири инсанар патарал ахтайбур, шадвализ хтанвайбур авахьна пашман мярекатрал, начагъвилерал, агалнавай кӀвалахрал. Гьа кӀвалахрикай сад тир чи вилик пад хуьзвай начагъвилерикай идаради, Роспотребнадзор лугьузвай, кьабулна и къарар, начагъвал хкаж хьуниз килигна, 10 касдилай виниз авай мярекатар тийидай. Гьелбетда, чи са хайи югъ квез чизва, 10 касдилай гзаф жезвайди инсанар, шадвилин мярекатар, мехъерар сакӀани акъвазарна жезвачир, и тухвана кӀанзавай. Чи райондин кьил Нариман Шамсудиновича вичел къачуна ихтиярар гана инсанриз йикъан вадеда гьа шадвилин мярекатар тухудай. И гатан чун са жуьреда экъечӀна, начагъвилин вилик пад кьуна, атана, юлдашар, ингье зулун вахт. Зулун вадеда квез чизва, вичин вахтунин начагъвилер арадал къвезвайди, яни грипп начагъвал. И авай азарни хьайила, и гриппни атай вадеда, и сагъламвилин вилик пад хуьзвай карханайри и къарар кьабулна, лап четин жеда лагьана 60 йис ва гьадалай чӀехи инсанриз, хьанвай инсанриз. ГьакӀ хьуниз килигна, лап тӀалабзава квевай и сагъламвилин дарман раб ягъун, куь сагъвал хуьн. Маса къайда авач, юлдашар. Мад чи магазинар, чи шей-шуьй гузвай чкаяр, чи карханаяр агалдалди тӀалабда квевай куь сагъламвал хуьн. Гьукуматди мумкинвилер жезмай кьван ишлемишзава. Са кьадарди дарманар инсанриз гузва, но начагъвилин вилик пад сакӀани кьаз жезвач, эгер куьне раб ягъ тавун хьайитӀа и сагъламвал хуьда. Квез лап минетзава, тӀалабзава и раб ягъун. Вирусдин вопросар аваз ина, фадлай кьулухъ авайди я. ГьикӀ хьайитӀани, гьада арайра гьахьтуна, заниматься тахьана, духтуррин куьмек авачиз, муькуьд авачиз, сакӀани ам алахъзавач. Вирусдихъди ина гьар газетар кӀелайлани, Лезги газет, райондин газет кӀелайлани, гьана-гьана аквазва, рагьметдиз фенвайбур, жегьилар, 30 йис, 35 йис, 40 йис хьанвайбуру, и клеткайрик адавайди хьиз къалурзава. Гьайиф чӀугвазва жувани. ГьакӀ вахтунда са бязи моментра малуматар гузва, гзаф инсанар кӀватӀ хьанвай чкадал, гьахьтинбурал, мярекатрал иштирак авуна кӀанзавач, гъилер кьадайлани, гьахьтин абур тийижирвиляй гъилерни кьуна кӀанзавач. ГьакӀ вахтунда вирусдин вопросар идалай виликди авай тушир, им почти йисалай виниз хьанва гьадан четинвилер, гьадан тӀарвилер, гьадан фикирар, халкьдизни гузвай фикирар са вахтундани рикӀелай алахъзавач. Жегьилар рагьметдиз физва, жегьилар, хизандиз гузвай гуж гьам я. Ахпа стха, ана райондин, Махачкъаладин газетрани аквазва, телевизоррани аквазва. И кьадар начагъ хьана, и кьадар кьейибур ава, и кьадар арадал хтанвайбур, духтурдин куьмекдалдини, ибур газетра кӀелзавайбур, за гьамиша подписка ийизвайди. ГьакӀ вахтунда акур гадайрин, муькуьн гзаф жемят алай чкадал жувни экъечӀзавай туш. Халкьди гзаф амазвай туш, кӀвалин къенени, салани, багъдани, гьанрани, кас-мас авачир чкаяр я, жуван югъ гьанра акъудзавайди я. ГьакӀ вахтунда четинвилерикай азад хьана кӀанда. Гила рапар ягъунин вопросар аватайдалай кьулухъди зани И гъиле ана зураб янавайди я, гьакӀ вахтунда мад гьалай кьулухъди я заз хьайи четинвални муькуьди ятӀа ман авач, гьакӀ хьанва. Чухсагъул, чан хва, Аллагьди хуьрай вун, чан сагъ хьуй, вири жемятди а вирусдиз против яз зегьмет чӀугуна кӀанда. Сагърай. Азиз тир юлдашар, исятда коронавирусдин эпидемия гагь ам секин жез, гагь артух жез, исятда гьа и йикъара чаз аквазва, телевидениедай ван къвезва, и эпидемия мадни артух жезва, яман жезва. И месэла авай сад я, язвани язвачни чна вакцина. Вакцина ягъай примерар чаз гзаф ава, са касни вакцина янавайди кӀевиз начагъ жезвай туш, тӀимил начагъ хьана алатзава. Вакцина ягъ тавурбуруз гзаф зиянар гузва, чаз чизва, кьиникьарни гзаф хьанва, азиятарни гзаф хьанва инсанриз, последствиярни гзаф жезва вакцина ягъ тавурбуруз. Гьавиляй виридалай хъсан кӀвалах я фагьумна, фикирна, жуван мукьва-кьилийриз, жуван чир-хчирриз, жуван ярар-дустариз лугьуз, вакцина ядайвал, секин жедайвал, ви уьмуьрдикайни вун, ваз масабурузни вакай зиян жен тийидайвал, гьа им маса рехъ чаз исятда авач. Закай рахайтӀа, зун вакцинироваться хьанвайди я. Вакцинироваться хьана алатна пуд варз. Гьа вакцинироваться хьайидалай кьулухъ са вацралай зун начагъ хьана коронавирус. Начагъ хьана, алатна, регьятдиз алатна залай. Гьа завай зи чешне яз къалур жеда масабурузни, что вакцина янавайбуруз я начагъ гьич жезвай туш, я начагъ хьайила регьятдиз алатзавайди я.